Bia kɛ mal can lɛr mɛ liŋ lɛr tuɔk rɛy wi̱c kä South Sudan. Ala SSPDF, South Sudan People Defense Force. Tëëkɛ gua̱th mi ca lat ɛn ɣöö cikɛ nɛy tin kɔn ti la la̱a̱t, la la̱a̱t road construction workers, nɛy ti kɔn la la̱a̱t car ci kɛn kɛ duac mac. Jɛn dan ba liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa tëëkɛ nɛy ti kɛn kɛ näk. Ɛnɔ kɛ wa ci kɛn lat ɛn ɣöö cikɛ nɛy duec nath mac jɔni, ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk jɛ. Ɛnɔ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ala dup ti ŋuan rɛy wi̱c kä South Sudan lat kɛ kɛ. Kä nɛy ti kɔn lɛt kɛ nɛy ti kɔn tin ci rial kɛn ɣöö bi kɛn lat bi kɛn jak ɣöö bɛ wä guäthdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan lɛt kɛn ɛ jɛ. Gua̱th mɛ ca lat ɛn ɣöö South Sudan People Defense Force ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö lar kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn var kɛn nɛy tin kɔn ti lɛt kä ti lɛt kɛ duɔ̱ɔ̱p la company mi cɔal kɛ Africa Resource Corporation kiɛ ARC. Rɛy wec kä South Sudan ala la̱a̱tkiɛn ti lät wa kɛn ka̱n kä ka̱m yio̱o̱kiɛn ɛnɔ. Kä la̱a̱t ɛ tɔ̱ lät kɛn car rɛy wec kä South Sudan ɛnɔ, kä gua̱th ɛ cɔal kɛ Terekeka Bahr el Ghazal Road. Waŋ gua̱th ɛmɔ cu kɛn car cu kɛn yo̱o̱ gäk. Lo̱k kɛn ɣöö jäl car kiɛ jäl thɔr biɛli kɛ jɛ. Ɛ jɛn dan nɔŋ riɛk kɛ gua̱th ɛmɔ. Ɛ mɛn ci tuɔɔk jɛn ɛ. Ɛ mɛn ci tuɔɔk jɛn ɛ ni. Mi ci nɔmɔ cɛ tuɔɔkɔ cu kɛn ɛ go̱r ni ɣöö bi kɛn i̱ tin kɔn tin ti la la̱a̱t bi kɛn kɛ dua̱ny mac, kɛ ɣöö ci kɛn dup ci kɛn kɛ gɛk kä dup tɔ̱ gɛk kɛn kɛ kɛ ɣöö ka̱n kä ka̱m yio̱o̱kiɛn. Kɛn la̱a̱t ɛ kɔn la la̱a̱t car. Cu kɛn car cu kɛn ɛ gɛk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ci kɛn a dua̱ny mac ɔ wa tëëkɛ nɛy ti kɛn kɛ näk. Ca nɛy cok kɛ bäŋuan ca kɛ näk ɛnɔ. Kä nɛy da̱ŋ bäŋuan ti wa näk kɛ South Sudan People Defense Force ɛnɔ. Ti ca jak ɛn wi̱ni mi ɛ lo̱ wä kɛn la̱a̱t tin kɔn ti ci duɔ̱ɔ̱p ci kɛn ɛ gɛk wä kɛn mal wä kɛn ɛ no̱o̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔni wa cu kɛn cu wä ba̱r na cu kɛn nɛy da̱ŋ bäŋuan cu kɛn kɛ näk kɛ nɛy ti kɔn la la̱a̱t ɛnɔ. Ca rɔ jɛ mɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ci Major General Lurey Kong cɛ jɛ lat inɛn ramdan la lɛr diecni South Sudan ɛ lat. Jɛn mɛn ca lat jɛn ci thuɔk jɛn thilɛ diecni kɔ ti ci naath ci kɛn kɛ bar ɛn wi̱ni mi kɛ duɔ̱p dan ci lat kɛ jɛ. Nɛy ti kɔn lɛt kä Tombek ɛnɔ. Jɛn ci thuɔk, jɛn mi ca lat gua̱a̱th mɛ jɛn ci thuɔk thilɛ mi naŋ nɛy thi̱n. Ɛ jɛn i̱ kɛn i̱ diaal ti wa kɛn i̱ ba kä ka̱m yio̱o̱kiɛn kɛ gua̱a̱th ɛn bee. Duundɛ ɣöö thil ram ca näk ɛnɔ. Ɛ jɛn i̱ ɛ jɛn daan lɛ rɔɔdɛ kä ca la rɔ ci nɛy ti cɔk kɛ bäŋuan cikɛ li̱w ɛ rɛy ri kɛn ɛmɔ nɛy bäŋuan ti ca näk kɛn i̱ ti kɔn ti la la̱a̱t ɛn gua̱a̱th mi kɛn i̱ ti kɔn ca gua̱a̱ny i̱ kɛ näk na kɛ dec ni South Sudan kä ci ram dal lɛr la ka latdɛ kä South Sudan People Defense Force General kiɛ Major General Lurey Kong ɛ jɛn inɔ mɔ ci ɛ thuɔk ɛ jɛn ɛ kac mi nan ca lat. Thilɛ dec mi ci rɔɔdɛ mat thi̱n dec ni wä kɛn ɛ lo̱ wä kɛn da̱a̱k ni riɛk kɛ da̱a̱n a tuɔɔk ko ca lat ti ca kɛ pen yio̱o̱kiɛn. Ɛ jɛn kɛn nɛy ti kɔn ya pen yio̱o̱kiɛn ɛ jɛn kɛ juɔk ɛn bee bakɛ ka̱m yio̱o̱kiɛn kɛ duɔ̱p da̱a̱n in cɛ lat kɛ jɛ. Wä dec ni ɛn wi̱ni mi kɛ wä kɛn mal wä kɛn ɛ nuŋ. Ɛ duundɛ mɛn ca lat lo̱ŋ ca lat nɛy bäŋuan cikɛ li̱w ɛ rɛy lat ɛmɔ kä jɛn company mɛn da̱a̱n lät la Africa Resource Corporation kiɛ ARC, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ca lat wä nɔmɔ ci thuɔ̱k, duundɛ kɛn nɛ bäŋuan cikɛ li̱w kɛ kɛ. Jɛn dan go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn bia tek mal.